Олег Нестор-иԥа, Аԥсни Урыстәылеи азакәанԥҵарақәа реизааигәатәрала иаку асоциал-економикатә қәыԥшылара аиқәыршәаразы апрограмма иалацәажәо рацәаҩуп ҳазну аамҭазы. Уажәтәи ҳаиҿцәажәараҿы иалскаар сҭахуп апрограмма аҟынтәи хызҵаарак, уи афбатәи, 36-тәи, 37-тәи ахәҭақәа роуп. Актәи азҵаара. Аинтеллектуалтә хықәтәра, мамзаргьы ишырҳәо еиԥш, аинтеллектуалтә рҿиамҭақәа, аусумҭақәа зинла рыхьчаразы атәылауаҩратә кодекс аиҭакра аларгалароуп Аԥсны аиҳабыреи Урыстәылатәи Афедерациа аиустициеи аекономикатә ҿиара аминистрреи. Иаанагозеи шәара шәгәанала абри ахәҭа? Раԥхьа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп акы. Ҳажәа иалоуп, ажәа ахы умҳәакәа узалгаӡом, аҵыхәа ахь узнеиӡом ҳәа. Абри адокумент, уажә уара узлацәажәо апроект ыҟан араҟа, заа иаашьҭын, убри ҳалацәажәеит. Ҳара ҳалацәажәеит ҳәа акәӡам, анализ ҟаҳҵеит, алкаақәа ҟаҳҵеит, ишьақәырӷәӷәаны. Ҳара иҳауз алҵшәа, убри анализ аганахь, аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Мирон-иԥа Шамба изаҳашьҭит, апарламент аспикер изаҳашьҭит, изаҳашьҭит иара убасгьы апрезидент иҟны иҟоу администрациа аиҳабы Алхас Кәыҵниа. Са исызҳәом, ус еиԥш, злашьақәсырӷәӷәо ҳәа аргумент ҳәа акагьы скым, аха уаҟа иарбаз, абри уажәы уара узлацәажәо ишьҭухуа азҵаара уаҟагьы иахьа изааигәоу рацәоуп. Адокумент аҟны ҳара ҳазлацәажәоз реиҳараӡакгьы ихадаз азҵаарақәа алкааны ҳрылацәажәеит. Арҭ зегьы уажә уара иуҳәаз уи ҳа ҳаламцәажәаӡеит. Аинтеллектуалтә хатәра, интеллектуальная собственность, аинтеллектуалтә хатәра, убри изҵаараны ахцәажәара хәыҷык иуадаҩуп. Иуадаҩуп, избанзар, ари уажәы апроект ирыдыркылаз ицәгьаӡам. Ҳәарас иаҭахузеи, ианаҿаҳарԥшуа, ԥыхьатәи апроект иаази, уажәы ирыдыркылази, даараӡа аус адуланы иҟаҵоуп. Насгьы Урыстәылеи ҳара ҳаизыҟазаашьа азакәанқәа еизааигәамкәа аус еицура уадаҩуп. Азакәанқәа ырманшәалатәуп. Убри аҟынтә, ҳәарас иаҭахузеи, араҟа иҳәоу, зыӡбахә ҳәоу азакәанқәа аус рыдулатәуп ҳәа, уи иадгылатәуп, уи инагӡатәуп иара. Аха хаҭала изыхҟьаз аинтеллектуалтә хатәра, убри азҵаара зцәырҵыз, аилкаара даараӡа иуадаҩуп, избанзар, аинтеллектуалтә хатәра ҳәа ҳара ҳзышьҭоу, ажәарқәа рҟны иҟоу, аенциклопедиақәа рҟны иҟоу, ауаҩы идоуҳатә усура, апоет ииҩыз иажәеинраалоума, ашәҟәыҩҩы ииҩыз ажәабжьоума, ароманоума, аҵарауаҩы ииҩыз иусумҭоума, убри иара итәуп. Идоуҳара иалҵит. Егьи адоуҳара аинтеллектуалтә хатәра ҳәа анаҳҳәо, аинтеллектуалтә мчы злам ауаҩԥсы акымзаракгьы изыҟаҵаӡом. Ицәаӷәогьы аинтеллект имоуп. Убри аинтеллект имамзар дзыцәаӷәаӡом, дзырашәаӡом, дзылаҵаӡом, дзаарыхӡом. Аха ашәҟәыҩҩы ихы зланыҟәиго арҿиаратә ус, уи, ҳәарас иаҭахузеи, занааҭла иинтеллект аџьабаа ирбоит. Занааҭла интеллект, махәҿала акәӡам, абри интеллект алоуп иара ихы зланыҟәиго, иара насгьы абри арҿиаратә креативность ҳәа изышьҭоу арҿиара. Убриоуп иара дызҿу. Амни анхаҩы дшыцәаӷәо, анхара, анҵыра абри дшаҿу еиԥш, ашәҟәыҩҩы, апоет, акомпозитор, асахьаҭыхҩы, аҵарауаҩ амни иинтеллект ала аџьабаа ибоит. Убри иара итәуп. Амни анхаҩы иааирыхыз иара ишитәу еиԥш, абригьы иара итәуп. Ҳәарас иаҭахузеи, уи хьчазароуп, зинла ихьчазароуп. Аха апроблема абра изцәырҵыз атәы аҳәара уадаҩуп, избанзар ари адокумент уажә уареи сареи ҳазлацәажәо адокумент, ари мҩанҵагоуп. Макьана ирыхиаӡам, имазеиӡам. Ари абри план пошаговых действий ҳәа урыс бызшәала уҳәозар, ари плануп. Иҟарҵо, ианырҵо аҩганк еиҿцаауа, абарҭ изырҽеиуа, издызкыло, иҟарҵо, изыхцәажәо азҵаарақәа ара иарбаӡам. Урыстәылагьы, ҳәарас иаҭахузеи, Урыстәыла, нас урҭгьы даргьы ринтеллектуалтә, дара рҳәынҭқарра аҟны ирыхьчароуп. Ҳаргьы ҳара ҳҳәынҭқарра аҟынгьы ҳахьчароуп. Ҳара ҳзакәанқәа убри аганахьала иҳадаҳкыло, абра Аԥсны иҳадаҳкыло, Урыстәыла ирыдыркыло еиҿамгылароуп, еиԥырхагамхароуп. Аха аинтеллектуалтә, сара уажәы убриҟа абри аус адызуло аҳәынҭқарратә чынуаа ишеилыркаауа, рхы ишадырхәо, уи атәы аҳәара сара исзуадаҩуп. Аекономикатә зҵаарақәа, адәныҟа економикатә политикаҿы иаҭахзар ҟалап, аха аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҵарадырра аусура аиҿкаараҟны ҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәа ргармонизациа хымԥадатәны иҟалар аума, ус иахәҭоума, аҳәаанырцәынтәи рахь акры алагалахома аҵарадырра аусхк иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы? Абри уажәтәи азҵаара цәгьала иаанарԥшуеит ҳара зинла ҳҭагылазаашьа. Шаҟа аҳәынҭқарратә напхгара амҩаԥгара азыҳәан зинла ҳазыхиоу, закәанла шаҟа ҳазыхиоу. Уажәы абри азҵаара арҵара аганахьала иуҳәаз ҳазхиаӡам. Абри еицәажәара ҳара арҵара аҿар еиҵагылоу абиԥара шаҳааӡо, аҵара шыдҳарҵо, Урыстәыла аҵара шыддырҵо, убырҭ, ҳәарас иаҭахузеи, еизааигәазароуп, ҳәарас иаҭахузеи, нас ҳаицхырааралоуп, наҟ-ааҟ ҳаиҿаԥшны, Урыстәыла ҳаиҿаԥшны, ус акәын Аԥсны ашколқәагьы аус анкьагьы ишыруаз, иахьагьы аус ируеит, аринахысгьы ус иҟарҵароуп, аха иахьа иҟалаз убриоуп. Иахьа абри атәы ацәажәара атәы аҳәара даараӡа иуадаҩуп, аӡбара акәым, ахцәажәара уадаҩуп. Избанзар ҳара иҳамаӡам арҵара иазкны апрограмма. Аҳәынҭқарратә программа ҳамаӡам. Уажәшьҭа аурысқәа дара ирымоуп аҳәынҭқарратә программа, аҵара зларҵо, ашколқәа аус зларуа аҳәынҭқарратә программа рымоуп, азакәангьы рымоуп. Ҳара азакәангьы ҳамаӡам, уи азакәан ҟаҵатәуп ҳәа иануп, абыржәы узыхцәажәо адокумент аҟны азакәан ҟаҵатәуп ҳәа иануп, аха азакәан ҟауҵеит ҳәа азакәан ахала акымзаракгьы амч амаӡам апрограмма ҟамҵакәа. Абызшәа азыҳәан азакәан рыдыркылеит, аха акымзаракгьы иалымҵӡеит, иарбаз, азакәан иаҟны иарбаз акагьы нагӡаны изыҟамлаӡеит, избанзар апрограмма ыҟаӡам. Азакәан анрыдыркыло убысҟаноуп, абри азакәан аԥсҭазаараҟны иҟоу зҵаарақәа аӡбозароуп. Аха аԥсҭазаараҟны иҟоу зҵаарақәа убырҭ зегьы ақьаадла иҩны анализ рзуны ишьҭыхтәуп. Иҟаҵатәузеи, иҟаҵатәымзеи ҳәа. Уажә ҳара ашкол уажә иаагозар, ҳара аԥсуа школ уажәы, ҳәарас иаҭахузеи, урыс бызшәала ирацәаны амаҭәарқәа дырҵоит ахәыҷқәа. Аха иара арҵара апрограмма ҳәа анаҳҳәо, ани амаҭәар апрограмма акәӡам сзыхцәажәо. Иара арҵара аус арҿиашьа апрограмма. Ахәыҷы дуааӡоит, иара ааӡара аԥхьагылара амазароуп. Арҵара, нас, ауаҩы думааӡар, аҵара иурҵеит ҳәа акагьы аанагаӡом, аҵара иуаҩым аԥстәгьы иурҵар ҟалоит. Аманқәа акомпиутер аҟны адҵақәа рыӡбоит, амаамынқәа акомпиутер аҟны аус руеит, иддырҵеит. Аха амаамын аԥхашьареи ахьмыӡӷи аздырӡом, арҵашьа амаӡам уи. Уи здырҵо, еилызкаауа, ишьҭызкаауа аӡәызаҵәык ауаҩԥс иоуп. Амаалықь аԥхьа дуааӡароуп. Абри ааӡара аҩнаҭа аҟынтәи ахәыҷқәа рбаҳчахь ииасыроуп, ахәыҷқәа рбаҳча аҟынтәи ашкол ахь ииасыроуп, ашкол аҟынтәи ауниверситет ахь ицароуп, ааӡара иацназго ауаҩԥсы исоциалтә шьақәгылара аҟны даҽа хкык ыҟаӡам. Арҵара насоуп. Дырмит Гәлиа баша иҳәозма, адырра сасуп, иаԥшәымоу ахшыҩоуп, аламысоуп иаԥшәымоу. Изхысҳәаауа, абри апрограмма аҟны иҟазароуп аԥсуа школ, урыс бызшәалагьы аҵара ҳарҵар ҳалшоит, даҽа бызшәак алагьы аҵара иҳарҵар ҳалшоит, аха аԥсуара илааӡара ашкол аҟны, ҳара ҳашкол аҟны зегь реиҳаӡа ихаданы иахьа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аԥсуала ахәыҷы иааӡара. Нас, ҳәарас иаҭахузеи, дануааӡа абызшәагьы ирҵара мариахоит, аԥсуара шьҭкааны ԥсуа ҵасла ахымҩаԥгарагьы мариахоит, убри ашкол аҟны ианаҭа. Уи ҳазхиаӡам ҳара абри азҵаара аӡбара, ҳазхиаӡам. Аха ибзиоуп иахьыҟарҵаз, избанзар, апрограмма уа иалагар, абри азҵаара ҳаӡбоит ҳәа иалагар, уа ицәырҵуеит апрограмма шаҭаху. Иаадыруазароуп, уигьы убри ҳасабс ишьҭырхзар ҟалап, ҳара ҳаԥсуа школқәа ирылго аушьҭымҭацәа ирацәаҩны Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәагьы иахьырҭало, ианырҭало аурыс ҵарадырратә ԥҟарақәа рыла аԥышәарақәа рыҭира рықәшәар ҟалап ҳәа, убригьы убра иазгәарҭазар ҟалап. Хымԥада, урыс бызшәала, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара аурыс, хазы, ҳара ҳмилаҭ ала, ахәыҷы, аҷкәын, аӡӷаб лоума, ҳара ҳмилаҭ бызшәала абжьаратә школ даҳзалыргаӡом. Аурысла математика, биологиа, химиа, абарҭқәа зегьы урыс бызшәала иахысуеит ахәыҷқәа. Ус иахыслароуп, уи ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ус еиԥш ҩ-бызшәак, х-бызшәак рыла ашкол аҟны аҵара зҵо адунеи аҟны аҳәынҭқаррақәа рацәаӡоуп. Абри ахԥатәи азҵаараҿы иуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵуеит ҳауаажәлар ахьеилацәажәо. Икоммерциатәым аиҿкаарақәа, уи нас Урыстәыла аҩныҵҟа иҟазар ҟалап адәныҟатәи агентрақәа, аха Аԥсны ианаалома ас еиԥш иҟоу ахьӡқәа, насгьы Урыстәыла анапынҵа ари азҵаараҿы? Ҳәарас иаҭахузеи, сара хаҭала усазҵаауазар, сара абри ашьклаԥшыҩцәа рыструктураҟны аус зуан. Уара узҿу, аҭыԥҳа дызҿу, егьи абри дызҿу иаанагои, хықәкыс илымоу, иҟалҵои ҳәа сара уи занааҭс исыман. Сахьынаԥшы-ааԥшуа, избо, исаҳауа аҟны уеизгьы-уеизгьы ҳара ҳзыҳәан ишәарҭоу абра акы ыҟоуп ҳәа исыздырам, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа ҳара адунеи иаарту, вот, в открытом пространстве ҳаартуп иахьа. Аинформациа уара узынкылом, са исзынкылаӡом, иаауеит, ԥықәсылара амаӡамкәан аинформациа аауеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ара Аԥсны иаауеит еиуеиԥшым ауаа. Сара жәаха сазыӡырҩуан аабыкьа ҩымш-хымш раԥхьа, Урыстәыла аҳәынҭқарратә думаҟны абыржәы ирыдыркылараны иҟоуп азакәан абри азҵаара аҵыхәала. Избанзар, Урыстәыла ирацәахеит, атәым ҳәынҭқаррақәа рагентцәа Урыстәыла ирацәахеит, насгьы иҳәынҭқарратәым, икоммерциатәым анаплакқәа рҟны аус зуа. Уимоу, аҳәынҭқарра маҵураҟны аус зуа, насгьы иҳәынҭқарратәым, икоммерциатәым ҳәа, убарҭ ирымоу аструктурақәа рҟны аҳәынҭқарратә чиновникқәа аус зуа ыҟоуп. Ус еиԥш сара араҟа Аԥсны исыздырам. Иахьа аха ашәарҭара ҟалар ҟалоит наҟ-наҟ. Абри хылаԥшра ҳзамҭар, ҳара ҳтерриториа ҳара иаҳзымыхьчар, ҳалаԥш ахымзар, еилкааны иҳамамзар, ашәарҭагьы цәырҵыр ҟалоит убри аҩыза ашәарҭа. Аха иахьа иҳаман сара избом. Урыстәыла даараӡа иактуалуп. Ҳара ишаадыруа ала, иахьа Аԥсны аус зуа еиҳабыратәым аиҿкаарақәа, икоммерциатәым аиҿкаарақәа, НПО ҳәа изышьҭоу ус ами, урҭ роума ҳазҿу? Урҭ ҳара иахьатәиала ҳәашьа ҳамаӡам, урҭ Аԥсны иаԥырхагоу азҵаарақәа аҳәаанырцәтәи тәылақәа рҟны ирылацәажәоит ҳәа. Ус еиԥш азхәыцрагьы ииашамзар ҟалап. Уи, нас, ус еиԥш ацәажәарақәа саргьы исаҳахьеит, абарҭ, нас, НПО ҳәа абра иҟоу аинформациа ишьақәдыргыло, ирго, аҳәаанырцә рхы иадырхәоит, агьуеит ҳәа ус еиԥш ирҳәоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара иахьа ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп ҳҳәеит. Ус анакәха, ҳара Европагьы ҳцоит, Урыстәылагьы ҳцоит, Ҭырқәтәылагьы ҳцоит, ҳныҟәоит, ҳцоит, ҳаауеит, арахьгьы иаауеит, ицоит, иаауеит. Ҳара адунеи ҳалахәуп. Ар, зегьы урыцәшәар, ус анакәха, ҳаԥык уҭалан уҽуҵахыроуп. Ҳара адунеи ҳалахәуп, иахьа зегьы алахәуп, ҳаргьы ҳалахәуп. Ҳәарас иаҭахузеи, аинформациа аӡәы иуҭароуп, акы иуҭароуп, аӡәы уиацәажәароуп, иаауа уиацәажәоит. Аха убри иаргьы аинформациа иааиго, уигьы ҳара ҳаизыӡырҩны, уи гәынкыланы ҳара ҳхы иахьа ҳархәаша ҳазхәыцроуп. Адунеи, ишԥасҳәари, агәашәқәа ҿаҵаны, узахымԥо, ажәҩан аҟынӡа инагӡаны ҳҽаҳзыҵәахӡом. Уи ҟаҵашьа амаӡам иара. Усгьы ҳамчгьы ақәхаӡом. Ҳәарас иаҭахузеи, аус злоу, уи атәым дгьыл аҟынтә иаауа агент иакәӡам. Аус злоу абраҟа ииз, иааӡаз, абри дпатриотны, иаԥсадгьыл, иуаажәлар, икультура азыҳәан иԥсы ахҭниҵо абас дыҟазар, усҟан ашәарҭара ҟалаӡом. Ашәарҭара аныҟало, убысҟаноуп абра ҳара ҳаҩныҵҟа агәрамгарақәа иҳабжьоу, сара уара угәра сымгозар, џьара акы ухьысшьроуп, акы узысҳәароуп, акы ҟасҵароуп, абни уитәуп, ари уитәым ҳәа абас еиԥш ацәыхцәыфарақәа ҳарфеит. Агьырахь, сыздырам, Урыстәыла азыҳәан сара иахьынӡаздыруа, ҳәарас иаҭахузеи, уи уаҟа проблеманы иҟоуп. Аха ҳара ҳҟны ус еиԥш апроблема збом. Ус еиԥш ҳлымҳа иҭыршьуеит џьоукы-џьоукы. Ҳлымҳа иҭыршьуеит, уара шәымбаӡои, абанҭ дызҿу ҳәа. Аха сара уи нас иҳәеит, ицеит. Са схатә гәаанагара сымоуп, сиздыруеит уи изҿу аинформациа. Иара саргьы аус зуан, абри аибашьра ашьҭахь еиуеиԥшым апроектқәа рҟны саргьы аус зуан. Саргьы срылахәын. Аха сара схы агәра сымго, абарҭ дара ирыхәоз ҟасҵеит, аха уи ҳара иҳахәаӡом ҳәа уи акгьы сызҳәаӡом. Аус иаауаз аҵак аман, иҭыҵит, Америка иҭыҵит, Европа иҭыҵит ҳусумҭақәа. Насгьы ҳа ҳашхәыцуаз Европагьы ирбеит, Америкагьы ирбеит. Ажәакала, ҳаиҿцәажәара ихшьаалауа алкаас иҟаҳҵо убри амҩа ҳақәшәҵар ҳҭахуп, насгьы ари араҟа азакәанԥҵарақәа рызҵаароуп ара уажәы иҟоу, ус ами? Ус анакәха, ари ҳАԥснытәи аԥсуа парламентгьы иахәаԥшуазар акәхап арҭ азҵаарақәа. Ари ус аӡәы-ҩыџьа ирҭахханы аус адыруеит ҳәа акәымзар ҟалап ишыҟоу. Ари жәлар реизарагьы аус аднаулароуп, иалацәажәароуп, ирыдыркылароуп, са иахьынӡаздыруа. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш иҟоу адокументқәа аиҳабыра рҟынтәи апарламент аума, егьырҭ аструктурақәа роума, аха ахылаԥшра амазароуп, даара ишақәнаго еиԥш аус адулатәуп, избанзар, ҳара Урыстәылеи ҳареи ҭоурыхла ҳара ҳаизааигәоуп, ҳара Урыстәылада даҽакы ҳаиқәзырхо ҳәа даҽа мчык адәахьы са избаӡом. Урыстәылагьы, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны дадгылоит, ихьчоит, избанзар, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә интересқәа рыхьчараҟны Аԥсны даараӡа агеополитикатә ҵак амоуп. Аус злоу абраҟа ҳара аиҳабыра иҳамоу, Убырҭ ишақәнаго еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарратә интересқәа ахьыҟоу, убри ишақәнаго еиԥш, дара ианеиԥыло, ианеицәажәо ирҳәароуп. Ҳара анкьа апарламент аҟны ҳаныҟаз, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дума аҟны ҳақәгылан ҳцәажәеит. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа иара саргьы исықәшәеит. Иахьа убри аҩыза збаӡом. Аҳәынҭқарратә дума аҟноума, егьырҭ даҽа структурақәак рҟноума, убри аҩыза збаӡом аибашьраан, аибашьра ашьҭахь ицоз Урыстәылеи ҳареи ҳаиҭанеиааишьа усҟан иуадаҩын, иахьеиԥш иҟамызт усҟан. Усҟан иуадаҩын, аха ҳамшәа-ҳмырҳа ҳнеит, Аԥсынтәыла иаҭаху абригь абригь ауп, абри азоуп ҳа ҳзықәԥо, даҽак ҳара иаҳҭахым, даҽак ҳара ишьҭаҳхран ҳаҟаӡам ҳәа усҟан, нас, аибашьраангьы иара Урыстәыла интересқәа ҳара абра Аԥсны ҳанеибашьуазгьы ҳахьчон. Ашьҭахьгьы ҳахьчон, ус ҳаҟан. Даҽакы, даҽа ҳәынҭқаррак ҳара иаабаӡом. Ус анакәха, ҳара ҳаиҿцаара, ҳаиҭанеиааира рыӷәӷәатәуп. Ани аус ритуалла мацара акымзаракгьы уи азыӡбаӡом. Ритуалла, ритуалтә политикагьы уаҟа иҟоуп, аритуалрақәа формақәа урҭ рыла рацәак акгьы узыӡбаӡом. Иӡбатәу Аԥсны иҟоу аситуациа, аҭагылазаашьа изыхҟьаз, изынԥаз, иахьа ҳара аҿиарамҩа ҳақәлароуп, Урыстәыла ҳныҟәнагап ҳәа, еснагь ҳнапы имҵакны Урыстәыла уи ала аҳәынҭқарра ргылашьа амаӡам. Ҳара ҳхала иааҳрыхроуп. Ҳара ҳхала ҳсуверенитет ҳара ишьақәҳарӷәӷәароуп, махәҿалагь, хшыҩлагь. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы.